ni droit yiwe kuvuga ivyo ashaka ntushobora kuzibira umuntu kuvuga rero kuri jewe comment z'abantu cyangwa ukuntu abantu bafata usanga benshi bankunda abandi bakanyanka birarutana ibintu bigenda birutana nkaba nagarutse muhira kandi nagarutse meze neza nakiriwe neza no ngaha cyashimishije cyane ego nkaba ndabashimiye abafanzi banje ababosi banje ku nguvu bashizemo kugira shike iyo Dubai ukora ico giteramo nouvelle génération y'umuziki wo mu Burundi novuga ko umucuraranzi uwari we wese arafise ukuntu yitwara arafise ngeso yiwe arafise Valérie yiwe hanyuma turi kuri Eric TV mugire subscribe like comment and share iki kiganiro cyacu Hello bakunzi ba Eric TV Burundi turabaramukije mwese aho muherereye mu mpande zose z'isi aho nimba uri mu Burundi cyangwa uri hanze y'igihugu manzo kandi subscribe nimba ari ryambere ubonye zino video zacu hama ukore share comment yawe turayikeneye mu nyuma niyo wabona ikiganiro ingene kimeze hama nije kibudi kibengamya amasimba from south yantare umanuko imbere ya kamera behind the camera sema i cameraman Adam Juma wa undatigera ntasi n'umunsi numwe kuzana image ameze neza n'umunsi ndi kumwe n'umutama wanje sanzwe nemera cyane je ndamwitwa Simba n'umuntu nkunda cyane kuko ibikorwa akora canke yakoze canke nubagikora nibikorwa bimeze neza cyane novuga ati ya presence umuziki w'u Burundi muri byinshi yabaye umuririmbyi wa mbere wanashima yatangiye gukora video nziza mu gihugu cy'u Burundi aho niyo ni mutama ndamwita Simba ko ndamwemera cyane no kwita tonto nimpore ego nimpore ndabaramukije mwese muri ko muradukurikirana baze ko munzi nitwa Lolilo Simba ntare rugamba cyambara Burundi hanyuma turi kuri Eric TV mugire subscribe like comment and share iki kiganiro cyacu bintu bigende neza hanyuma ama comment yanyu menshi cyane turakeneye kubera ama comment niyo atugurura mu mutwe niyo atugira tubandanye dukora ibikorwa byiza rero murakoze cyane nkaba ndi kumwe na n'umu brother ego mu journaliste amaze kubabwira izina giwe hanyuma tubandanye dukunda umuziki w'iwacu tuganire kuvyerekeye umuziki murakoze Lolilo hariho ibibazo byinshi n'umunsi tuza kuganirako kuko abafana bacu tuvuye Nyanza rake badutumye ibintu byinshi dufise message ndende tuzaniye Lolilo Simba cyambara ntame cyambara Burundi message tuzanye ni nyinshi ariko reka zimwe tangure tuzigaragaze message ya mbere iravuga ati Lolilo n'umuregent mu muziki w'u Burundi yakoze byinshi East Africa yabaye n'umuririmbyi wa mbere yatangwa kuzana Diamond mu gihugu cy'u Burundi barakorana collabo zishika kuri zibiri zira trendinga mu gihugu cy'u Burundi n'umunsi Lolilo hari abantu bavuga yuko Lolilo hari ukuntu atishimiye ukuntu abafana bamufata ico Lolilo nka wewe umuziki w'u Burundi ubona uguha agaciro ukwiriye umuntu wari we wese arafise ukuntu Imana yamuremye hanyuma ni droit yiwe kuvuga ivyo ashaka ntushobora kuzibira umuntu kuvuga rero kuri jewe comment z'abantu cyangwa ukuntu abantu bafata usanga benshi bankunda abandi bakanyanka birarutana ibintu bigenda birutana kandi umuntu wese afise opinion yiwe nobuza umuntu kuvuga ikiri ku mutima rero ico novuga ko je nakira comment yariyo yose ukuntu umuntu amvugisha uko ariko kose ndakwakira hanyuma je nkamenya ukuntu ndamwishura ego bishitse Lolilo yarakoze collabo zitandukanye no hanze y'igihugu cyane wanashima yarabaye hanze mu Hollande ndavyibaza warabaye hanze y'igihugu n'umunsi vyarashitse ryari wagiye muri Dubai vyagenze gute ati muri Dubai bakwakiriye gute vyagenze gute Dubai il y a un mois
moi nibaza ko tuvuyeyo muri concert nanagiye gukora concert zibiri ariko urumva nakoze concert zitatu kubera ukuntu bakunze performance yanje nkaba nakiriwe neza bakaba bakunze baritavye ibiteramo vyacu kandi ibintu vyagenze neza cyane nkaba nagarutse muhira kandi nagarutse meze neza nakiriwe neza no ngaha byashimishije cyane ego nkaba ndabashimiye abafanzi banje ababosi banje ku nguvu bashizemo kugira shike iyo Dubai gukora ico giteramo murakoze. Okay Lolilo, ikindi kibazo kihari ni iki muri wewe uri mu bantu bagwaniye umuziki wo mu Burundi, uri mu bantu bakoze ibintu bikomeye cyane ku muziki wo mu Burundi, n'umunsi ubifata gute ubonye umuziki w'u Burundi hari abantu bari kuwukorora bawushira hasi, aho ni gufata abaririmbyi bo mu bihugu bitandukanye bashika ngaha bagahabwa agaciro karenze kuruta n'abasani babastanguriye n'umuziki baba hano mu gihugu cy'u Burundi? Lolilo nkuko nabikubwiye je sininjira cyane profondeur mu vie y'umuntu canke ivyerekeye umuziki w'umuntu nibaza ko iki gihugu gifise abagitwara gifise abagihagarikiye rero sino kwinjira ni droit yabo kuza mu Burundi kandi barafise uburenganzira bwo kuza nga kubera nibafunzwe baze bakorane n'abavandimwe bagenzi babo mugabo sinovuga ngo naka oya aba barotwononera kubera je sindi Imana n'umuntu wasanzwe n'umucuraranzi nk'abandi ico kintu tukirekera Imana ati tukerekera uhoraho ariko nka Lolilo turi munsi turi kumwe nka Lolilo tubona n'umunsi atandukanye na Lolilo uwo myaka ingayi iheze. Lolilo mu myaka ingayi iheze yari umuririmbyi yasohora back to back indirimbo ahanaha ariko aracigiye kirekere tutabona indirimbo shasha ya Lolilo kiretse ko duheruka kubona lyrics tukaba ivyo tutari biri mu dusanze tukaba tutari dusanze tubimubona ko Lolilo mbeze agenze kutogira utanguye usohole lyrics kandi atavyo wahora ukora usohora lyrics y'umuziki ça dépend na management yanje ça dépend n'ugwinjizo rw'amahera turiko turinjiza canke ayasohoka rero management yanje irafise ukuntu ikora kubera umuntu wari we wese umucuranzi wari we wese arafise strategie yiwe ukuntu akora rero management yanje yavuze ko ifo ko dusohora kwanza ama lyrics indirimbo turazifise mbere turafise ama video ashika nkane tutararekura zindirimbo shasha mugabo bavuze kwanza tureke parce que umuziki urafise strategie utagende mu strategie usanga byinshi uravyononye. Okay, hariho nouveau generation mu muziki w'u Burundi. Nouveau generation. Nouveau generation biravugwa yuko hari ukuntu batubaha aba legend mu muziki w'u Burundi. Ico nawe biramaze gushika bakakuburira indero. Nouvelle generation y'umuziki wo mu Burundi novuga ko umucuraranzi uwari we wese arafise ukuntu yitwara, arafise ngeso yiwe, arafise valeur yiwe. Rero je umuntu amburiye indero cyangwa akabwira nabi nanje sinomusubiza ngo ndamuburira indero ngo ndamutuke cyangwa ndamwereke ko ataca amaze parce que ndazi ko ubuzima aha kwisi twaje gutembera gusa twese tuzosubira inyuma aho twavuye aho Imana yaturemye. Rero ico novuga ko umuntu antuka cyangwa ambwira nabi je ndamubabarira kubera ibisanzwe nanje nabiciyemo c'est normal ari igihe kirekire naciyemo nari umuntu ameze neza natukana ubu ndashima Imana narose umugore arashira ku murongo ibintu byo gutukana canke byo kubura indero canke kuba mwempoli ibintu byose ukabifata nabi ivyo bintu narabirengeye ndakuze ndumupapa mfise abana nkaba mfise respect yanje rero iyo ndero nzoba ndiko ndaha indero gute abana banje ndanguye gutukana canke ndanguye gufata nabi abana banje ndabakunda n'umugore wanje ndabukunda ndakunda famille yanje rero ntegerezwa kwitwara nk'umupapa. Murakoze. Okay, hani indi message iyo message nayo bavuze ati uze mubaze Lolilo atekanye ibiganiro kigeze hagati iyo message nayo si yindi ni message ivuga ati Lolilo Loliane haciye imyaka 8 imyaka 12 bari mu rugo ariko ni imyaka 8 ni ya mariage
tumaze imyaka 8 twagize mariage Yego. mugabo imyaka 12 niyo twatanga kuva dutumenyanye ni imyaka 12 ihetse ariko imyaka 8 ni ya mariage yego. Okay, nk'abandi bavuze ati abandi baririmbyi bakomeye nkamwe n'abari munsi yanyu musanzwe munasumbana izina baragira mariage bakerekana amafoto hakaba fete ati kubera iki namwe imyaka 8 irangiye ata fete turabona fete vie privé yanje sinoivanga n'akazi kanje vie privé yanje ndafise abagenzi ndafise abantu banje bo hafi ntama ndabikora ariko je n'umuntu wo gushira ibintu hanze buri muntu ndabimwereke ngo ngire nafise ibi ni nkukuryo umuntu yotangura kishima ngo je mfise iki ngo inzu ngibiki ivyo si ibintu vyo kwerekana kuri réseaux sociaux mugabo ndafise umugore ndumupapa barabizi ndafise umugore ndafise abana banje fise vie privé yanje rero vie privé yanje nishobora kuja kuri ama media murakoze. Okay, Lolilo muri JC na Lolilo wano munsi difference iri he? Be habaye umurori wo muri JC. Lolilo duheruka muri JC bivugwa ko ahagarikiwe na JC na Lolilo wano munsi adahagarikiwe na JC difference iri he? Afeti muri JC na kimwe bahagarikiye nari nkuko naciye gusa nk'umuntu ariko araca kwibaraba JC vraiment nabwo twakoranye kubera amangagement bari bishize ko na nimwe bakoze byose vyafiriye mu nzira rero nibaze ko atari na Lolilo muri JC hariho Lolilo gusa Lolilo tukuru yego. Okay, Lolilo ikindi kibazo ni iki ati mbe Lolilo muri no misi nta korabo turi kubona muri no myaka ibiri ndavyibaza ariko arakora n'abarundi navyo bimeze gute? Kolabo zirahari mugabo nkuko nabibabwiye hariho strategy nyinshi cyane mu muziki umuntu wari wese afise ukuntu yitwara afise ukuntu akora haragera ko tuzekura yego. Okay, hariho abantu bavuze ati birashoboka Lolilo na Satbi bakaba batumvikana vyo bari vyo je abacuranzi bo mu Burundi bose turumvikana yaba Satbi yaba Fizo yaba Dramati yaba Double J yaba nabana bacu vraiment abona ni nouvelle génération hageze turicara nyene tukahana n'impanuro na kimwe vraiment kibi kiri hagati yacu tumeze bien vraiment. Lolilo ikinakunda mu buzima cyane ni foto mwabonye ariyo ni foto nagiye kumuraba muri Empire nagiyeyo muraba ariko abarundi barifuza kubona indirimbo muri kumwe. Indirimbo nibaza ko zizoba zihari haragera gusa ko tuzikorana canke ko tuzisohora mugabo amakolabo arahari kandi menshi cyane. Ikintu Lolilo anegura ku baririmbyi b'abarundi nta kimwe ahubwo ndashima ukuntu bariko barakora bariko bashiramwe umwete bagashaka iterambere mbere ndababwiye courage babandanye bakora gutyo. Okay, mbe Lolilo concert muri no misi ni nkeyi haba mu Bujumbura haba hanze ya Bujumbura haba turetse iyo concert uherukamwo iyo muri Dubai byo babishika ntibatanga amafaranga kwiye ya concert canke ntavyurasha. Concert nakoze inyuma ya Dubai nakoze igiteramo cyabaye cy'abacuranzi bose kuri stade Intwari kijya na kibona nakoze igiteramo Nyabugete beach kwa Obama cyari Lolilo wenyene haruzuye. Ikindi giteramo nakoze sinzi iki giteramo nakoze sinibuka mugabo hari ikindi nakoze imbere y'ico gusohoka Bujumbura navyo bisabiye amahera ati muri serie nta mafaranga bashaka gutanga kugira Lolilo ashaka gusohoka no barafise mugabo kumvikana imbere ya vyose munazanya amafaranga mukumvikana murakorana mugabo ashobora kuzana amafaranga hanyuma nimwumvikane ikintu cyose gisaba kumvikana. Lolilo yarakoze concert i Buraya mu bihugu bitandukanye muri no myaka nta concert turi kubona agenda i Buraya ivyo navyo biterwa n'iki? Ni Dubai si Buraya. Oya kera wakunda kujayo kenshi. Ego urumva nagiye muri Australia kandi ni hanze igihugu kandi ni continent iri kure cyane. Nakorayo nagiye Dubai muri Asie nagiye muri Asie Dubai kandi ni kure ni mu yindi continent uravyumva. Navuye muri Afrika ngenda muri Asia
ndakora igiteramo i Dubai kandi apana kimwe nakoze ibiteramo bitatu nahamaze ukwezi kose umva ko baricaye umwanya muremure nagiye hanze yego. Okay, nice kintu abafana ba Lolilo bo kwitega kuri Lolilo muri uno mwaka? Lolilo hari ibintu bishasha byinshi agiye kurekura kandi bigiye gushimisha abantu kandi impanuro cyane cyane ziri mu muziki wanje ni nyinshi cyane. Umunsi nzotangura kuzirekura nibaza ko bazoryoherwa kandi bazoenjoyinga umuziki wanje. Yego. Lolilo reka tubashimire ku mwanya mashoye kuduha ku kiganiro cyacu, twababajije ibintu byinshi cyane kandi twashimye ukuntu mashoye kubitwishura. Turabashimiye cyane mutama hama mukomeze umutima nk'uyo, ariko nari nifuza akajambo kamwe ushaka kumbwira abafana banje hajya bariko turamuri kano kanya. Abakunzi b'umuziki ndundi, ababosi bacu, abafanzi bacu, icyo twababwira ko tubakunda cyane. Ivyo muri ko murakora biradushimisha, ukuntu musigaye mukunda ivy'iwanyu. Mbere n'abarundi bose ndababwiye dukunda ivy'iwacu, imbere ya vyose dukunda ivy'iwacu, hanyuma ibindi bizoza buke buke tuzoshika kure. Rero twumvikane, tukundane, dukunda ivy'iwacu, ibyo terambere. Murakoze cyane. Bakunzi ba Elic Burundi TV, hama aha tugeze ni kumpera ikiganiro cyacu. Ndakubwira ati wari kumwe na Simba from Sweden hari mu manuko, nkongera nkakubwira ati behind the camera cameraman wanje Adam Juma akuzana amaimage ameze neza cyane. Hama rero nimba utarakanda subscribe, twari kumwe na Lolilo Simba ntare cyambara Burundi. Ndibaze ko umuzi muri byinshi kandi ati twitege ibikorwa byinshi kuri we. Hama turakunda cyane ati ciao.